Onana se ayi ayi. Ayi ayi ayi. Onana se ayi ayi. Ayi ayi. Bloom where you are planted. I welcome you once again to the segment Blemanya with me, Isa Mills Adeku. And I have with me some special people from the Awudome Chito community. Here we still concerned about the Yam festivity celebration they are into in the year 2024 edition. And today I have special people. Wait and see, and let's hear from them, their personality to be introduced to you. Togbi Miawezo. Yo, miawo le dɔ dzi. Yo, Míawo le dɔ dzi lo. Yo, Miawoche. Ya. Meɖe mɔnukpɔkpɔ si mia si be miaɖe mia ɖokuiwo afia míaƒe enyikpɔlawo. Yo. Eh, ŋkɔnye nye Tsɔfo Anyomi tso Aʋakpe, Tsito, Awudome. Nye nye ganɔ le Tsito, Awudome ƒete. Nye nye ganɔ. Viewers, we've heard from the old man. He's very young, smart, energetic, but he's an old man. If you pay attention to his introductory words, he is one of the oldest man. But then I move to the man sitting at my right hand side. Daddy, you welcome you. O akpe na mi. Ŋkɔnye nye Joseph Kɔsi Amewɔnuble. Metso Tsito Awudome. Gake la nye nye aʋakpetɔwo be srɔ̃nyifia le zikpuia dzi kpɔ le kɔnuwɔna nu sia nu le wɔwɔ na aʋakpe kple Tsito kple Awudome ƒete. Enukpɔlawo me edo wozɔna va wɔna dzi fifia eyi ke enya ame yiwo ke mexɔ ɖe kpɔlixɔ me míegbɔna asi de ge nya ɖeka eve aɖewo ŋu akpɔe ɖa be akpa kawo le nenye be eganɔ le mía gbɔ, srɔ̃nyifia le mía gbɔ, dɔ kae nye woƒe dɔ, leke me kae nye ganɔ, nu kae nye ga, fi ke ga tso va. Ye nye nya yiwo ke mídi be míaƒo nu tso ŋu elabe míele míaƒe Yam Festival Celebration ƒe wɔna me ta medi be nàzɔ kpakplem. Nu ɖeka magblɔ na wò nye be dze agbagba be yeasubscribe ne nàdze agbagba be yeadrop yeƒe comment and at the end of the day dze agbagba be you share to at least 5 people to have a view of it. Nagblɔ ne ɖe 5 people be woahã woa continue sharing be míanya ale yi ke azɔlia ele. Akpe na mi nɔ mía gbɔ ne mía azɔ ɖe ŋgɔgbe. Yo, gbã ma akɔ aɖo ɖe tata gbɔ gbã. Tata, mi se nane be ganɔ. Mi do míakpɔe ɖa be me kae nye ganɔ alo nu kae nye ega. Ya, ganɔ ya nye Awudome tɔwo ƒetewo be kɔnuwɔfia. Ame yi ke nenye be wole etezã ɖugbe alo ne nya ɖe dzɔ le edua me wònya be woawɔ kɔnu, ganɔ ya nɔ ŋgɔgbe wɔ kɔnu ɖe sia ɖe. Ale be ega ma ɖe míyɔe be sega. Ale be ema yi me he mía tɔgbuiwoe wotso kpɛlɛ hegbɔ. Ale be wozɔ abe leke Israelviwo tsɛ wozɔ nene. Wova ɖo teƒe aɖe. Ale be emɔ va le bubu ɖe wo. Ale be fi to le ɖe, wova le gege ɖe tsi me. Ale be tsi le amewo lé mi. Ale be wole dzi kaka. Ale be ega yi woyɔ be sega ɖe, henu me le fifia abe nye nye ganɔ nene. Ega mae, mía tɔgbui ege eva fɔe le aʋakpe ta. Teƒe yi wova fɔ ega ma le ɖe, fi mi ya mi wɔ kɔnu kɔ ɖo ŋku mía nɔvi ketɔwo alo mía vi ketɔwo hetsi teƒe kemi hafi mi ɖu tezãe. Fi mi tɔgbuinye ege va fɔ ega le. Ale be ega ɖe, ega ɖe wònyo enye kpodoga le blema me almost about 300 years ago. Wole mɔ zɔ eye wova ɖo fi mi ɖe. Menye tɔgbuinye ge ya dza koe kpɔ nu kemi le fi mi o. Enuwo le teƒea ale be amewo va le yiyi. Ne woyi enu ɖe nu ɖe le amewo ƒo le fi mi. Womenye tse tutu o. Ne nya ne wonya yi ko ne wona si wɔ abe ehe nene alo krante. Ale be eʋu yaya ko woakɔ gbɔe. Ale be tɔgbuinye ge ya va yi. Ale be woyi ɖe eva kpɔ eve elã kemi woyɔ be alligator. Ele ega gbɔ. Ale be ekɔ ga ale be alligator ɖe enye eve meƒo be meƒoe o. Ya ta wòkɔ ga ale be ega wòkɔe le fi mi ɖe, ekpɔ aziwoe abe kokloziwoe le fi mi nene ale be míabe ega ke mi ɖuɔ nye hokui. Ga xe Nkrumah ne ŋkɔ be CDA ele ŋu. Ale be wòkɔe ɖe, ya ŋutɔ di ati vi ɖe ya wòƒoe wòkpɔ be eɖi goŋgoŋgoŋ. Ale be amewo va nye zi ɖe eŋu. Ale be na ŋgɔdo nye ame tsitsiwoe kɔe kɔ fia be nu ke yi va fɔ le ekpe gã ke mi ɖo me ke. Ale be woyie ɖe, ehiã be xɔnu siwo le emɔ mɔ dzi le mɔ do kɔ le yiyi ne teƒe ɖe menyo o, enu sie ɖe amewo dzi wole yiyi ale be wokɔ ga le ƒoƒo ale be wòva ɖo teƒe ɖe la, ao mele ɖeɖe kura o. Ale be akpa kemi nu ke dzɔ le fi mi ya ame tsitsiwo be nya yewo. Ale be wodze agbagba, woto me, wo enu yi ke wòdze be woawɔ wowɔe ƒete wodo. Hafi wova ge ɖe teƒe yi ke míeyɔ be kɔnta. Ale be fi mi nye míaƒe du tsitsi. Wova ɖo fi mi ale be kɔnu ke tɔwo ƒete wowɔ be ne wowɔ le fi mi ɖe, wova wɔe ƒete. Ale be ame sia ame yi ɖe eƒe teƒewoe. Ale be le ɣemaɣi me, ale yi ke Israelviwo zɔ wotso tɔdze, mía tɔgbuiwo tsɛ wotsoe si wɔe le awu dome. Ale be eva ɖo ga ɖe me wòhiã be nuɖuɖu megava li kura o. Nu ke wokɔ ɖe asi le ɖuɖu le mɔ dzi ƒete nuwo va vɔ. Ta ehiã be no no etomenu ke tɔwo hele wokpɔe be ena nyo ɖe, wole asi trɔ le eŋu kaka woava kpɔe be ete va nyo le anyigba dzi. Ale be ke ete va nyo ɖe wokpɔe be ao ke fifia ɖe ezu nuɖuɖu ta edɔ wui ke. Eya ta edze be ne yewoɖu azã ne ete hafi ne yewowɔ kɔnuwoe hafi ne woɖu te. Ta eva wɔe be mía tɔgbuiwo va kɔ eteɖuɖu zã geɖe kɔ da ɖe wo ɖokui me. Eƒe ɖe sia ɖe la, edze be ne yewowɔ kɔnuwoe hafi ne yewoɖu ete yia, ya nye be ete zã ɖuɖu ya va tsi awu dome. Míaƒe enukpɔlawo ele mía gbɔ le blemanyawo ƒe ewɔna dzi yi ke megado wòezɔ na woake va mía gbɔ le Palm TV, Palm Studios ƒe yaʋala dzi. Ese le yi ke ganɔ eɖɔ nya abe le yi ke blema nua dzɔ ene. Tɔgbui eƒo nu tso ga ŋu le yi ke míeva kpɔ ga ye ega ƒe kpɔkpɔme ɖe, wowɔ kɔnuwo. Míetso etɔ vɔ hafi wowɔ kɔnua alo wowɔ kɔnua hafi mítso tɔ? Wowɔ kɔnua vɔ hafi mítso tɔ. Ok. Ale be mítso tɔ vɔ ɖe, nu koe va dzɔe nye be le blema me viviti nɔ anyi ale be Etɔwo li, etsi ɖewo li ne wotsoe ne wome wɔ kɔnu ɖewo wɔ la, mate ŋu atso tsia o. Ale be anyigba ke dzi zɔm mí le ƒete tsɛ, ya tsɛ enu tɔxɛ wònyo le eɖokui si nye mía mi yɔe be etrɔ wònyo. Ya ta nu ɖewo li la mawɔe le anyigba o. Ta eva le asi amewoe. Ale be amewo nɔ nu ta nenye be míabe míɖu te ɖe, teƒe le mí yie, enye te yia nenye be wòadoe, teƒe le mí yie ava wɔ kɔnu le fi mi, awu dome ƒete woayi ava wɔ kɔnu le fi mi hafi woaɖu tea. Ok. Le tɔgbe be nuƒo nu be teƒe li nenye be awu dometɔ yi fia ekpɔ be metrɔ di be makɔ awu dome gbea va gake ɖe asi ŋu wo katã ʋegbe ta mí zɔ ge ɖe ŋu. Ebe hafi woɖu te na wo miwɔna kɔnua hafi woɖuna tea? Tɔgbui, medi makpɔe ɖa be ke eganɔ ƒe wɔƒe le tezã ɖe sia ɖe me le awu dome ɖe, leke wòle? Dɔ ka ganɔ wɔna? Nenye be tezã do ŋkume ɖe abe ale wòyi. Ganɔ be dɔe nye be awu dome tu ɖe sia ɖe la, etrɔ̃wo le, trɔ̃nɔwo le, trɔ̃siwo le. Ale be ganɔ yae nɔ ŋgɔgbe ne etrɔ̃ siwo ƒete. Nenye be xe teƒe ɖe xe li wònye teƒe sesẽ ye woatoe la, ega. Nenye be míatso teƒea la, ega kemi xe mía tɔgbuiwo va fɔ ya woƒo nɔ ŋgɔgbe nɔ ƒo. Ta nenye be gbɔgbɔ vɔ̃ ɖe alo nu triakɔ ɖe le ŋgɔgbe xe aɖi kpe ɖe amewo xe woatsi aʋa ɖe, ega ne wole ƒo ko enuwo ƒete wole sisi. Eya ta ganɔ nɔ ŋgɔgbe. Teƒe ke xe míayi, ye nye awu me xe mídie, ye míava wɔ kɔnu la, ganɔ woe nɔ ŋgɔgbe aƒo ga, akɔ ta mɔ hafi aɖo fi mi awɔ kɔnu hafi atrɔ. Ta ega nu sesẽ ɖe wònyo si ke míawo mí believe be there is some spirit Backing it. backing it. Naɖe de megbe ne ega. Ya ta nenye be ewɔ nu gbegblẽ ɖe kura, woƒo ga ɖe dziwò ko la, adome gblẽ. Ɛhɛn. Ta ega be dɔwɔwɔe mi. Ɖe nu sia nu yi ke míawɔ. Nenye ame ɖe ye yɔ trɔ ɖe le teƒe ɖe ke wodi be ne wo ne wogblẽ trɔ alo wokɔ vudu ɖe ve teƒe ɖe ye awu dome be yewomelɔ̃ o, especially tsito wobe yewomelɔ̃ la, wonya do gbe ɖa ƒo ga ɖe edzi ko. Nu ke mi nenye nu nugbagbe ɖe le eme alo spirit le eme, spirit na si dzo. Eya ta ega vevi wònyo ne mía awu dometɔwoe. Wow. Be ega ma enye ga vevi aɖe ne mí awu dometɔwo. Fia mí le awu dome ta mí awu dometɔwo ƒe nya wònye. Enye ga vevi aɖe na mí. Tɔgbui vɔ wɔƒe ka abe fifia this year edition a tɔ mídze míanya be leke ne le fiahawo me miyina ɖe wobe wɔƒe míadi be míalé ŋku ɖe eŋuti. Elabe be ga nye ega vevi aɖe. Yeah. Yi ke wɔƒe míkpɔ be wɔƒe vivi aɖe le si hã le awu dome community me. Le etea ɖuɖu ne mi ɖe ne be mi ɖu tezã ɖe gbã awu dome fiawo pete wova kpe le ave ŋui. Okay. Ale be ne wova ɖo ɖe ganɔwoe wo pete le awu dome pete ega ke gblɔ me le ga ga ganɔ trawo le awu dome duwo me gake tsito ganɔ ɖe ya nye ame si ke yaya la ehlɔ̃ be fia wònyo. Ta le ganɔ go pete me la tsito fia dza koe nye efia le ganɔwoe me. Ya be ga kemi ɖe ya nye gafɔfɔ si ke mía tɔgbuiwo kana be menye ame ɖeke gbede ɖeke tui le fi ne yewo. Ale be ne ke mi yie ɖe ne fiawo va kpe la, mi dzena ame sia ame du ɖe sia ɖe awu dome du woame adrewo pete ne wova kpe woakɔ deha akɔkɔ vɛ ale be ne wova wokɔe vɛ vɔ edua ɖe sia ɖe woayɔ ame sia ame ƒe ŋkɔ woakɔe va da ɖe anyi ale be mi bluna deha kemi ale be ne mi blui vɔ míado gbe ɖa ale be gbe ke mi do ɖa be ŋgɔgbe be nu ne dze dzi na awu dome ne vɔ̃ ɖe gbɔ awu dome ne do to awu dome be tae ne wo le gbea do ɖa la tsi ami wo le gbea do ɖa la kemi mía ganɔ be mi le ga ƒo ɖe edzi be enya ke xe nu wole la edze be enu enya ne ve me. Egɔme mi ega be wɔƒe le vevi ɖe enye be woaƒoe ɖe edzi hafi ne wonu ya vɔ hafi mía ƒete míatso le fi mi ayi ɖe anyigba nɔ ƒe ave me teƒe ɖe li mi yie ale be fi mi kemi ne mi va ɖo ɖe mi va wɔ kɔnu. Kɔnua nye be míagado gbe ɖa le fi mi. Awu dome fiawoe etɔwo he ŋusẽ le wo si pete woayi wo pete woabɔbɔ nɔ anyi wònye ave ɖe me mi yie. Ale be mítina mítini ayi fi mi. Ne mi yie la, minɔ ɖoɖoezizi me. Enuƒoƒo, eɣlidodo nya ɖeke meli kura o. Ale ne mi va ɖo la, míɖe ame sia ame naɖe be fɔkpawoe kɔ da ɖe anyi. Egbe efiawoe dzaa. Yawoe nado be fɔkpa kɔ ge ɖe avie me. Gake ne nye ame bubu menye fia wometso alẽ ɖe afɔta o la, mado fɔkpa kɔ yi ɖe fi mi o. Eya ne mi va ɖo xɔnu siwo nɔ anyi tsã blema, wonɔ kɔnuwo wɔm ale be yawoe le anyi gbedoɖagbe. Ale be ne wodo gbea ɖa vɔ ƒete míaganɔ wo mi le wo megbe. Me sia ame duta adre ƒete míanɔ ga ƒo ɖe edzi ale be tsi to ganɔ ɖe yae nɔ ŋgɔgbe. Esi be yae nye original ega mi va fɔ mía tɔgbuiwo va fɔ le aʋakpe ta. Eya ta hafi míatso ava ɖo fi mi ƒete la anɔ ŋgɔgbe ale be ne wodo gbe ɖa vɔ ƒete míada ama, ameawo li mía tɔgbuiwoe menye ame ɖe sia ɖe o special woade ƒete wodee ale be atiwo li míable. Míbla ati kemi ƒete ame sia ame ne le dɔ lé na ame ɖe le dɔ lé le afi ɖe, nu ɖe le dzɔdzɔ ɖe ame ɖe dzi le teƒe ɖe míava ƒo nu ɖe eŋu ƒete able míakɔe ale be ganɔ woaganɔ ŋgɔgbe anɔ ga ƒo. Teƒe ɖe le ŋgɔgbe ne míva ɖo fi mi mído le avie me vɔ la, míakɔe kɔ tso ga lɔɖi mɔ me kple susu be ne accident ɖe be yeava awu dome du me la, atsi be megbe. Ne ame ɖe va taflatse míavi ɖe va wɔ nu ɖe le du ɖe me, wo ame ɖe yɔ trɔ ƒo ɖe edzi wòazu be wòava affect edua la, atsi atia be megbe. Nenye be. Eku ɖe gbɔ xe wòanye eku yi ke alo dɔléle ɖe abe le kolera kple nɔviawoe, dɔxɔleameŋu kple dɔxetɔwoe xe nye xexeme dɔ xe léa hahoe. Mído gbe ɖa ta nu ke mídɔ ƒete la mava doa dzi o. Ya nye kɔnua míwɔ gbã hafi míadzo. Ale be ne mídzo vɔ la, mí purify anyigba dzi ƒete. Ta ema me he nu ke xɔnu siwo nɔ anyi míyɔ ŋɖe be kpetome gbɔtsui. Edze sia? Ya nye beble. Woyɔ be akpɔkplɔ. Ale be míblanɛ kple ederɔ. Ale be hɔnu si woali anɔ ŋgɔgbe. Míanɔ eha ɖe le mí dzie. Eye egbee hu, egbɔ egbee hu, eye egbee hu, egbɔ egbee hu, eye egbee hu. Míanɔ ha kem dzi kakakaka kɔ tso dua ƒete. Ta ne míɖo aveŋui ya míwɔ kɔnu ke míle ne míɖo aveŋui, aveŋuitɔwo adze adzo, kɔntatɔwo axɔe. Míɖo kɔnta, ne míɖo kɔnta gbɔ ɖo nu, anyinasitɔwo axɔe, tsibutɔwo ali eto. Ale be susɔe tsitowo naxɔe ava wɔ kɔnu susɔe le fi le koe. Ke mí mí míkplɔ gbɔme mí. Esi be nu ke mí kɔnu ke mí nu ke mí ta míwɔnɛ nye be ete yia. Ne wonya wo domevi xe ƒe hetrɔ ho ƒe ate yia la mekpɔ ma kɔe kɔ ka nu va se ɖe esime míwɔ kɔnu ke mí. Mía amegbetɔwoe tso efia ƒe me wɔe la, ne menya woɖu te ke mí la, azu dɔ bubu. Ne menye o, woanɔ nugodo de. Ya ta womaɖui o, womakɔe vɛ gbɔme o. Ne wokɔe vɛ, ne duwo nya kpɔe ko, woaƒle se o. Ta kɔnu vevi wònye ne awu dome míwɔnɛ. Ale ɖeke míete ŋu wɔe vɔ sigbe ko ke mí eduawo pɛtɛ wose be gbe ɖe wokplɔ gbɔme woanɔ se wole ɣli do wulu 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 ke mefia be wokplɔ gbɔme ta ete yia nava dua me. Ke mefia be ete ɖuɖu eta mɔ míta mɔe mi. Henukpɔlawo ele mía gbɔ yi ke mía ŋku lém ɖe awu dometɔ ƒe etezã ƒe ɖuɖu ŋu. Egbea Mawu yra nye kpakple yi ke mexɔ ɖe aƒea me ganɔ na aʋakpe hlɔ̃ tso awu dome tsito yi ke e míaƒe sɔhɛfia yi ke nye ame yi ke le nye nuɖusi kpa dzia ya hã la srɔ̃yifia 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 ya hã le gbɔnye le aƒea me yi ke Megbɔna maɖe asi tata ŋu vie mage ɖe sɔhɛfia dzi ne ma srɔ̃yifia dzi ne malé ŋku ɖe nane ŋu. Excuse my time. Sɔhɛfia. Srɔ̃yifia. Srɔ̃yifia. Nane edzena le miaƒe azã me. Wokɔna fiawo ɖe paka me. Eye medze makpɔ be mekawo tɔgbi woe kɔna efia ma o. Miaƒe safowoe loo alo ame tiatia tɔxɛ aɖewo le mia si yi ke wokɔna fia ma. Ye ne woakɔ fia ɖe, leke process-a yina? Yoo, akpe. Enye dzidzɔ na mí ŋutɔ míve fi egbe. Efia kɔkɔ ɖe apaka me la, asafoawoe kɔ fia ɖe apaka me o. Ame ke tɔgbuiawoe nye srɔ̃viwo. Wobe srɔ̃viwo la, amewo mese srɔ̃nye gɔme o. Ame ke tɔwo nɔ tso fia ƒe me. Efia gã apakala ame ɖe tɔ efiatɔe. Efia ke le dzia ɖo la, nɔvia nyɔnuɔ be vi wɔe. Ya woyɔ be srɔ̃viwo. Ya wokɔ ya ŋutɔ be wofa ɖe apaka me. Nu ka ta wowɔe sigbe be ne ke ku ɖe egbɔ alo nyuie o vɔ̃e o, ame ɖe makɔ be wòfa akɔ ƒu anyi asi tedzi le egbɔ akpɔ gbɔ be yibe wòfa le dedie ɖe. Yawoe kɔe ɖe apaka me. Eye ne wokɔe ɖe apaka me hã la, asafoa hã be wɔƒe li. Miakpɔe be wotsɔ apaka, apaka kemi wotsɔ ƒete la, srɔ̃viwo alo amegbetɔwo xoxo nɔ wotso exlɔ̃ me alo fiaƒe me ya woe natso wobe wofa ɖe edzi me le apaka me. Eye la asafowo la ya woƒo xlã srɔ̃viwo eye la srɔ̃viwo la. Yawo koe, yawo koe ka asi apaka ŋu. Ame tutɔ mato teƒe bubu aɖeke ava ka asi apaka ŋu o. Efia be, e, nenye be menye e, ehlɔ̃ ɖe me ƒe vi, mitsɔe ko be aʋakpevi, ye menye ŋutsu ƒe vi tsɔ aʋakpe, yi ke fia be ne woakɔ ʋakpe fia, enye ŋutsua ƒe via, mele be maka asi apaka ŋu o. Ao, ese meɖe mɔ o. Srɔ̃yiviwoe alo lɔlũ be viwoe, efia nɔvia lɔlũɔ be viwoe, ya woe kpɔ ŋusẽ ɖe apaka dzi kple efia be tsɔtsɔ dzi. Ya nye ya mi yɔ be nyunɔyɔviwoe. Ya nye nyunɔyɔviwoe, ofayɔviwoe. Ya woe kpɔ edzi akpɔ be yewo be ofayɔvi yewo be ofa le dedie ɖe. Efia la ya wotɔ yo. Elabena wowɔe sigbe be mía tɔgbuiwo wɔe be ame aɖeke ke nye ame tutɔ alo ŋutsuwo ƒe vi ke le xlɔ̃ me la, emenye tɔ wòtsɔ ɖe aƒaka me o, ta matu kpo tɔ dzi dedie ɖe o. Gake lɔlũ be lɔlũ nɔvia ŋutsuwo tsɔ ɖe aƒaka me, lɔlũ be vi la akpɔ dzi dedie ɖe. Eta wokɔ dɔ kemi ne srɔ̃nyiviwoe. Sigbe sia le. Sigbe esia le nɔ mía nɔvi lɔlɔ̃tɔ míegale nu srɔ̃m le Palm TV ƒe eyaʋala dzi ku ɖe blema ƒe ekɔnuwo ŋuti eyi ke míaƒe esrɔ̃yifia enu ƒom tso enya ŋu. Tɔgbui me lé ŋku ɖe nane ŋu nenye be apaka dogoa gaɖome mekpɔ be apaka eƒe azɔlizɔzɔ etsɔna. Vɔ ne apaka gava trɔ be tɔtrɔ hã mègakpɔ ge o. Gake àgakpɔ be paka ma kea egatrɔ gbɔna gake speed yi ke wòkɔ va yi gbã enu ɖe kpɔtɔ yi ke azɔli ma enɔ ɖe bɔkɔ bɔkɔ. Efia be leke? Yoo akpe gbã hafi efia ne apaka me la, srɔ̃nyi fia nɔ apaka me gbã. Woako srɔ̃nyi fia ɖe apaka me. Wokɔe la, mía blematɔ, mía tɔgbuiwo kpɔe be gbɔgbɔ vɔ̃ le le li. Eya la, srɔ̃ fia nɔna apaka me gbã. Woakɔ apaka fi mi tɔwo xe efia nava to la, srɔ̃ fia akɔ apaka me ato fi mi tɔwo ƒete woanɔ du dzi akɔe kɔ ƒoxlã teƒea ƒete to mɔ veviwo dzi kple mɔ sesẽwo dzi. Ya wo koe nye mɔ sesẽ kple nyuie. Míato mɔ kewo dze dzi kaka la akɔ apaka agbugbɔ va da ɖe aƒe me. Adze agbugbɔ dzrae ɖo nyuie ɖe hafi mía míabe wòfa ŋutɔŋutɔŋutɔ xe nye apa nye apakatɔ. Ya ta la srɔ̃viwoe míagbugbɔ kɔ míaƒe míabe wòfa xe nye apakatɔ la akɔ do goe zɔ hafi ame sia ame naxɔe be tɔgbui do. Tɔgbuie do zɔ va yina. Míazɔ blewuu, woazɔ fia be zɔlizɔzɔ akɔ ƒo xlã egbɔ. Eye ne míyina la, ame ke tɔ ƒo xlã aƒeka ƒete la, srɔ̃viwoe te ɖe aƒeka ŋutɔŋutɔŋutɔ. Gake asafoawo la, ya hã woƒo xlã mía srɔ̃viwo kple efia be asafoawo la, ya woe dzɔ efia ŋu anɔ mía ŋu dzɔ hafi míayi zɔ azɔlie. Eye la zɔlia mesina du o. Mízɔna ɖe ɖoɖo me nyuie ɖe. Menye be míakpɔ gbɔ be efia la madze anyi o. Míakpɔ gbɔ be nu vɔ̃ aɖeke madzɔ ɖe ame aɖeke dzi o. Eya ta míyina la, srɔ̃viwo la, woɖo na woaɖo li mí. Ne ame ke ke tsɔ va xeɖeɖe tɔwo la, woɖo li amiawoe be kakaka hafi wòdze mí ɖo la hafi míaɖo. Sigbe míwɔ apaka ŋudɔ ema. Meda akpe na míaƒe srɔ̃yifia ɖe enutsotso ma ta. Mage trɔtrɔ ge ava gbɔ gake na maƒu du mayi tata ƒe ata dzi zi ɖeka. Enɔ nya ɖe gblɔm na mí nenye be woyina ɖe ekɔnua wɔ ge le avea me. Ebe ne yewoyina, yewozɔna azɔli dze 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 enumake, nya ɖeke magblɔmagblɔ, hamadzimadzi, akui malɔmalɔ kple etɔwo. Madze mage ɖe tata dzi mabia be ɖe ŋkee dzɔ hafi Nenye be woyina ɖe akpa ma dzi, nuƒoƒo menɔna mɔ dzi o. Yi ke be egagblɔ nya ɖe be ne woɖo hã, ame yiwo ke kplɔ yewo ɖoa, woɖena afɔkpa. Gake fia yiwo ke wotsɔ alẽ kɔ ɖe afɔ dzi na woawoe nɔna afɔkpa me. Nya aɖe le afi ma, ele be nye kpakple wò míasrɔ̃e be tsɔ ŋutsɔ mída ge ɖe edzi o. Tata. Ya, nu ke mi ta he ne mi yi ɖe teƒea he ɖoɖo zizi me mi nɔ enye be. Ame ɖe le, ne ame ɖe dɔ le wu ɖe, mate ŋu adzi ha o. Ezu abe ame, ame gbɔdzɔgbɔdzɔ nene. Ale be amea nenɔ nɔnɔme ɖe be ku be ne ɖe di ƒe ɣeyiɣi le le teƒe ɖe, edzi be ne yeakpɔ nu. Ya ta mí nɔna dzadzadzadza ayi ɖe avia me. Ale ne mí va ɖo ɖe, míaƒe gbedodoɖa ye nye be kɔnu ke wɔƒe mí va ye nedze fia to, nedze ga to. Hafi mía ƒete míagbugbɔ atrɔ va. Esi be ne mí yie, enuwo tu dzɔ. Ame ɖe ŋkume natutrɔe wòadze anyi. Ale be hafi míayi ɖe kɔnu ke míwɔƒe le fi mi, edu ɖe sia ɖe nye ganɔ akpɔ gbɔ be yi do kpo le doa me. Ayɔ fiagã ƒe ŋkɔ abe enye ganɔ le tsito nene. Edze be mana do nunya be tɔgbe goboɖake wuievelia le nana du gbadza nya be tɔgbe gã aɖayikɔsi do ame ɖe yi be ne yi va. Nenye be xe yi la, ɛɛ ya yi agbɔ. Ale be nenye be xe yi ame ƒete le megbe ne nuɖe dzɔ ɖe, amakpa mumu ɖe hege ame ɖeke megaka asi ŋu o hafi yeayi ne yeagbɔ. Efia be míyi ɖe awu me, míyi ɖe gbɔmekplɔƒe le avia me. Ta ne ame ɖe taflatse ame ɖe eku mu zi ekui kɔnu wònye wɔƒe mi le ta medze be ne wona du nenya be ame ɖe ku woakɔ amea da ɖe xɔ me dzaa avifafa ŋɖeke maɖi o. Esi wòava gblẽ kɔnu ke wɔƒe mi yi eme. Ya ta ekpoa naɖi ne dukɔ ƒete no se be nenye be amakpa mumu ɖe ege ne megaka asi ŋu efia be ne ame ku ne megaka asi ŋu o. Ale be ne míyi ɖe avia me vɔ ye va wɔ kɔnu ɖe sia ɖe ye gbɔ va yi tsaƒe ne wòhiã be amekuku ke he le megbe he eduwo se vɔ ɖe woate ŋu aɖe gbe le tome na ame sia ame faa. Míese ɖoɖo Kɔnu vevi ɖe. Míese ɖoɖo yi ke kpɔ ɖe ekɔnu ma gbɔ nenye be woyina ɖe ava me eŋuwo ƒea, mehiã be enuƒo nana anyi esi ele be míasrɔ̃ nua. Ye ta medi be nàhe wò susu nam. Nu yi ke medi be nawɔ nye be Charlie dze agbagba be wò comment-a na drop-e, na share e-programme na five people kple susu be míanya ale yi ke azɔlia le, mía axe nu ɖo ada ɖe anyi. Tɔgbui egblɔ nya geɖewo na mí yi ke edze mía ŋu paa yi ke menya be míaƒe audience-wo hã wole follow up wɔ na mí boot to boot elabe nu vevi aɖe le míaƒe dekɔnua me. Tɔgbui medi be makpɔ be nenye be míyina ɖe awu mea, medo ŋka nane be awu dometɔwoa mídona nu dzẽ alo nu yibɔ. Ɖewomahi susu aɖe tae alo ɖoɖo aɖe tae tokuku ɖe ɖe me míadi be míanya be susu ka tae míezãna nu dzẽ kple nu yibɔ nenye be míege ɖe Yam Festival ƒe wɔna me alo tezã me. Yo akpe kaka. Ɛɛ awu me yiyi ɖe menye dzidzɔkpɔƒe ye o. Menye dzidzɔkpɔƒe ye o kura o. Ne ame ɖe le dzidzɔ kpɔ ɖe ya wònɔ nu ʋie me. Gake ne ame ɖe le vevesese me ɖe ya wònɔna nu yibɔ alo nu dzẽ me. Ale be teƒe ke he mí nɔ dede ɖe ŋkuɖodzi nu wònyo ne awu dome. Ya ta wɔe be mí mekɔ nu ʋie alo awu ɖe sia ɖe be ku kɔ yie o. Egbe wòanɔ nu dzẽ alo nu yibɔ me. Efia be naɖe dzɔ le teƒea. Ya ta mí va ɖo ŋku dzi eƒe ɖe sia ɖe. Ya ta ne mí yie la, ŋkubiabia be nu ya wònyo. Ya ta mí nɔna nu dzẽ me hafi yie va wɔ kɔnu hafi trɔ gbɔ ava yi ɖe míaƒe dutsitsi le kɔnta ava nɔ awu dome ƒete nanɔ fi mi. Ale be mía tɔgbuiwoe woaɖo ŋku ekɔnua dzi. Agbo li mí wuna le fi mi le awu dome ƒete be ŋkɔ me hafi míado gbe ɖa hafi akɔ dze azã gɔme. Ya ta le kɔnu ke mí wɔe la, mí wɔnɛ le dzoɖagbe. Dzoɖagbe ya mí wɔ, mí dea awuɔ me. Ale be ne mí de gbɔ be blaɖagbe hafi mí ga kplɔ gbɔme nye akati dada. Akpe tɔnyetɔ ele mía gbɔ yi ke meda nyawo ɖe tata gbɔ edze agba awu fɔ le ewu dzi na mí. Nu yi kɔ le ɖeke vi ma mí srɔ̃m boot to boot. Na míazɔ ɖe ŋgɔgbe mía akpɔe ɖa. Tɔgbui, meva lé ŋku ɖe nane ŋu ke kɔ kpe ɖe wɔna ŋue nye be wonɔ gblɔ na mí be nenye be awu me míaƒe awu me yiyi wɔe ɖoa, ne mi kple nyɔnuvi mi do go mele be nàyi o. Nyateƒee loo le akpa ya ke leke wòle? Nu ka ta fi wònye be nenema wòanɔ? Tokuku ɖe ɖe me. Le nyateƒe me, wobe awu da aʋa metsi aʋa o. Godogodo awu ɖe na da aʋa agbɔ godo. Ye fia be ele ke he Israelviwo ho nya wɔe. He eɖiƒoƒo he nɔ amegbetɔ ŋui. Sigbe kiɔ le mía awu dome tse mi teƒe ke mi yi la teƒe vevi ɖe wònyo. Mía be efia ke he kplɔ mi tso wògbeƒe he gbɔ ɖe. Nu ke tɔwo va dzɔ le fi mi eye anyigba lé mía mía tɔgbui ɖewo, etsi va lé mía tɔgbui ɖewo womegagbɔ o, wowɔ kɔnu ɖewo le fi mi ɖe. Nya sesẽ wònyo. Ekemi ya menye ɖevi nya wònyo o. Ta adela megblɔ wo ƒete o. Be adela megblɔ na wo katã o. Yi ke fia be nenye be adela yi va da ade gbɔ ne ɖe kotoku da ɖia, menya sia nya ye wòɖena dzi o. Gake eviwo míenye na míasrɔ̃ nua, wobe mele be míakpli ba hafi ŋu nafɔ ke míayi ɖe awo me o. Ne yia efu ɖe ge. Ta lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋu. Nu yi ke ta wòfu ɖe ge nye be ŋutsu kple nyɔnuwo be kpekpe, míetsɔe be abe dɔdɔ, enye ɖiƒoƒo. Ya ta enye abe ganɔ nene. Ne mayi ɖe fi mi ava wɔ kɔnu anɔ awu dome be ŋgɔgbe. Edze be tso fiɖa, mimiɖa, kɔsra, dzoɖa. Medze be nye kple srɔ̃nye ne srɔ̃ esrɔ̃ le asinye ne kple srɔ̃nye ne mi mlɔ teƒe ɖeka o. Ale be blanɖagbe tsɛ sigbe kie míakplɔ gbɔme akati dada. Kuɖagbe míaɖu tezã le le dua me. Nye kɔnu wɔwɔ ta la, enye sedodo le zikpuiwo ŋu alo le kpukpuiwo ŋu ta mayi ɖe nyɔnu gbɔ o be wòawɔ kɔnua be wòade ta la, wòakpɔ gbɔ be yi le nɔnɔme nyuietɔ ɖe me abe leke Kristotɔ tsɛ kple Israelviwo ho wɔe va yi nene. Ele mía tsɛ mía gbɔ sigbe. Adzo adzo na to va tso. Esi be gbe me zɔ mi le. Nenye be womele dzadzɛ ɖe o, anyigbanuwo le abe da ate ŋu aɖu efia be womele dzadzɛ ɖe o. Nane nàte ŋu ato afɔ na eva zu edɔléle le ŋuwò. Eya ta minɔ nɔnɔme nyuietɔ ɖe me akɔ yi ɖe fi mi. Ale nubiaƒe yi mi le, mika ba le fi mi kɔ wɔ kɔ kɔ dzra mía ɖokui ɖo. Amewo yie va bia vi be ne yewodzi vi. Amewo dɔléle ɖewo le wo ŋu. Woyie aka ba be ne yewokɔ tsitre ɖe teƒea wòle dɔ wɔm ne woe tsɛ. Eya ta ne woyie la ko woanɔ nɔnɔme nyuietɔ me hafi ayi ɖe fi mi. Wow. This is more than a miracle. Meka ɖe edzi be ɖewomahi osɔfo ɖewo yiwo ke dina sharp sharp a wonya sem. Wo mía kplɔ ge ɖo gbe ma gbe. Gake tɔgbui medi be maɖe fu na wò vie le kpelixɔ me lo. Enya yi ke medi be makɔ vɛ nye be ke mía dumevi yiwo ke mía kplɔ ge ɖo míawo hã ese ma dzadzɛnyenye be se ma ɖe eƒo mía alo mía ŋgɔnɔlawo yi ke akpɔ kɔnua gbɔ ne mí be dua nate ŋu kpɔ ŋgɔgbe yi ye ko ese ma eba ŋta. Ao, eseɛ banta mía ƒete, ame sia ame keke nanya ɖe afɔ fi mi heyie heyie ɖe tɔgbuiawo be emɔ ke woto ya ƒe ba fɔ nu nyuie ɖe. Eseɛ bla mía ƒete. Nu ke dzɔ nye be fifiɛ ya ta ne xe woayi ɖe fi mi ɖe, wona dukɔ nya be mi le fi mi yi gbe ale be ehiã be ame sia nenɔ nɔnɔme nyuietɔ me. Gake wòma va bia ame ɖe se be wòle nyuie ɖea alo mele nyuie ɖe zã o. Esi be enya awu dome ƒete mi nya be mi yie fi mi la edze be nànɔ dedie ɖe. Taflatse nyɔnu yiwo wo wotsi gbɔto míkpɔ gbɔ be nu megave fi mi o. Especially teƒe ke mi yie ke va doa gbe ɖa nye teƒe ke ekpeɛ he le. Ekpe le kpe dzi. Kpe gã tsɔ kpe vi. Ekpe vi tsɔ kpe gã. Fi mi xe mi die va wɔ kɔnu gbãtɔ le xe xe nye fi mi fɔ sega le. Mekpɔ mɔ aɖo afɔ fi mi o. Azɔ fi mi doa gbe ɖa le ba me. Le fi mi tsɛ woe ke mi ho nya be mele nyuie ɖe o ma yi ɖe fi mi o. Ke woase mɔ ta. O ma nɔ tete ɖe amewo ŋu. Ɛhɛn sigbe enuɔ le mi. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ ele mía gbɔ le Palm TV, Palm Studios ƒe eyaʋala dzi yi ke enusɔsrɔ̃ yi ke ku ɖe eblema ƒe nyawo ŋua, eya ya míaƒe ame tsitsia kple eƒe srɔ̃yifia woge ɖe mía dzi, wòle míaxi dzi kple susu be nu sia nu yi ke tsitsia va nɔ ŋgɔ awɔ abe dekɔnu enea, wòate ŋu aɖi. Tɔgbui, wonɔ nu ƒom be míaƒe dekɔnua eƒo Biblia ƒe akpa ɖe alo eƒo Biblia ɖe nu as a whole. Medi be abe yi ke va hafi míage ɖe azã ŋutɔ gbɔa, leke dekɔnu kɔ ƒo Biblia ɖe nu ɖo? Ya ta woakpɔe be meƒo nu le teƒe ɖe be awudomewoe ya wotse wotso tɔ tɔdzẽ si ke nye Red Sea he Israelviwo tsoa míatse mítsoe le awudome le fi. Etɔ li va fifi laa. Ale be woakpɔe be ne woge ɖe Biblia me, kɔnu getɔwo he Israelviwo wɔ ya dzi ko mí míatse mí míle toto ɖo. Ta míabe kɔnuwo la woakpɔe be etɔ ɖe ama amawoe dzi. Amawoe dzi ya mítɔ ɖe egbe ko woe hezã mí le ƒetee amawo nyo. Menye vutu wònyo o. Vutu ƒe kɔnu le vo ne dekɔnu. Ta ama yiwo míkɔ purify teƒewoe hafi enu nyo na ame, egbewo nyo ye mízãna. Akpe tɔnyetɔ ele mía gbɔ yi ke wona nye kpakple míese nua gɔme be ale yi ke Israelviwo wodo le Egipte yi ke wotso etɔ dzĩa, nenema ke wodzɔ ne awu dometɔwoe nye ma. Wotso tɔ dzĩa, nu yiwo ke yi dzia, eŋutɔ kpɔe ɖi. Ne ese me nya woakpɔ be nyateƒe wotso etɔ dzĩa. Mɔtɔtrɔ ge ava míaƒe Mɔtɔtrɔ ge age ɖe míaƒe esrɔ̃yifia dzi ma akɔ nya ɖe asɔ kpakpli gbɔ. Srɔ̃yifia ele aƒea me. Meli la. Akpe la. Yi ke míedi be míage ɖe azã ŋutɔ gbɔ. Gake hafi mava kɔe va tata gbɔ. Meɖom ɖe gbɔ be leke nenye be mikɔ míaƒe efiawo ɖe paka me va ɖo azã ƒe etotoa me fi ke woanɔ míawɔ dɔ. Ɖoɖo kawoe gale mía si? Dɔ kawo miwɔna le míaƒe edu viviwo me hafi awudomedɔa ƒona ƒu? Abe leke ganua gblɔe nenea, srɔ̃nyivi alo srɔ̃nyitɔ ma ke tsɔna fia, eleke wogblɔ be woanɔ dzadzɛnyenye me. Gbe ma gbe woadze azã ɖu tso dzoɖagbe tso gbe ma gbe ke ame mawo ke wotsɔna fia la, fia ke nɔna paka me la, mítia wo da ɖe anyi. Srɔ̃nyi fia tia miawo da ɖe anyi xoxo. Woawo hã nɔ dzadzanyenye me. Womanɔ zɔ yakayaka o. Woadza nyuie ɖe elabena la, mígbo zikpui xɔ me alo kpukpo xɔ me gbe. Anya be egbe la alo tsɔki gbɔna la, yi ƒe ƒetɔ la, egbo apaka me nɔ gbe. Ta míanɔ dzadzɛnyenye me nyuie ɖe. Dzadzɛnyenye nye nu gbãtɔ le dziƒo na ame sia ame. Eta la, nenye be wòzɔ basabasa la, womate ɖe apaka ŋu o. Eta nenye be srɔ̃viwo ame kewo tɔna tso apaka la, mínya ame mawo xoxo le dzadzɛnyenye me. Ya wokoe na kasi apaka ŋu alo ate ɖe apaka ŋu akɔe hafi ayi. Ta nenye ɖeɖe te ame ɖe ŋu hã la, ame ke hena ɖoli la, mínya woe. Eya ta wogblɔ be srɔ̃viwo la, wole teƒe ɖe. Wowlɔ mo na woe, woakpɔ wo dzi, woadzra ɖo nyuie ɖe hafi woate ɖe apaka ŋu. Yawo koe nakɔ apaka akɔ doe. Ya koe hã nakpɔ be apakatɔ henye fia age ɖe apaka me. Woalie blebla ade apaka me hafi ayi dzi woakɔ ayi. Me ame sia ame koe yi ɖe apaka gbɔ o hafi akɔe yi o. Eye la asafo ma woxɔ tena ɖe míawo hã la, ame sia nunɔla li nɛ. Wonya ame ke xe dze be nete ɖe mía ŋu eye la womaka asi apaka ŋu ko o elabena la wokpɔe be Nu vɔ̃ li, nu nyui hã li. Eya ta wodzra apaka ɖo nyuie ɖe le dzadzɛnyenye me hafi wokɔ tsanɛ. Ne míkɔe ke va kɔ ɖo fi mi wodze ne míɖo la, míatɔ. Srɔ̃yifia la, ede gbɔ xoxo, eɖi ɖe anyi ta ya nanɔ saŋ wɔ. Asi le mí dana, migbɔ dzi ɖe anyi, mizɔ alo migbɔ apa, ne bɔbɔ apaka. Teƒe ɖewo le ɖoɖo la dze ɖo bɔbɔ apaka woafia wo ƒete. Edɔ blibo wònyo. Nenye be tɔgbe mi kɔ alo miabe mi wofa mi kɔ ke metu kɔe kɔ gbɔe nyuie ɖe o la, menya be. Enya le woabia mí. Woe ko alpha ya woakɔ to teƒe ke medze be nàto o. Nànya be wodze agɔ alo tɔ medzɔ o. Eta hã mía hã míakpɔe gbɔ be míatse míwɔe nyuie ɖe. Eta wometsɔna paka ko o. Mítsɔe kple ŋusẽ eye la vɔvɔlitɔ hã metsɔ apaka o. Ɛɛ eta la dzitɔe tsɔnɛ. Alo dzitɔ ye le eme. Eta nya sesẽ wo. Womatsɔ apaka nu be yi fri o. Kura eta be dzitɔe tsɔ apaka. Eta mítsɔe ɖe dzɔdzɔnyenye dzi. Wona míese gɔme be edzitɔ woawoe kɔ na apaka. Ne edzi mele asi o ya dzali go back go and sit down. Tata me megale gbɔwò ko lo. Tata ya meɖe asi le ŋu ne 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 gbugbɔ ge ɖe ɖokui me nam. Ɖevi aɖewo nɔna ŋgɔ ne esi nenem fiawo. Efia ƒe vi wònye. Srɔ̃e vi ye nye ɖevia loo alo hlɔ̃me vi wònye? Oo, wobia nya nyuie ɖe. Ame ma, eɖo, ame ɖewo tɔ nye ŋutsuwo, ame ɖewo tɔ nye lɔlũwoe. Eɖewo la nye asafofia gã be vi. Eta me gblɔ ne edzitɔe tsɔ aƒaka, vɔvɔlitɔ metsɔ aƒaka o. Eye vɔvɔlitɔ hã menɔ fia be ŋgɔ o. Woakpɔ gbɔ be ɖevi ma xe le ŋgɔgbe la, nyɔnuvi nuteƒewɔlae alo ŋutsuvi nuteƒewɔlae. Kpukpo sia kpukpo la, zikpui sia zikpui la, eɖewo wotu nyɔnu nɔ ŋgɔgbe na wo, eɖewo hã la ŋutsu nɔ ŋgɔgbe na wo. Eta si gbɔ le ema. Akpe meda akpe na míaƒe esrɔ̃e fia ɖe enutsotso ma ta. Matrɔ enya mamlɛa makɔ da ɖe tɔgbui dzi hafi mía alé enya mamlɛa ade xɔ. Nenye be wɔna va dze egɔmea, magalé tɔgbui vɛ. Míanɔ nu ƒom hafi wɔna anɔ zɔzɔm. Tɔgbui akpe wòe gale gbɔnye le aƒea me. Yoo, míatsɛ míawo le dɔ dzi. Tɔgbui fia, mídi be míage ɖe le yi ke awu me tɔwo míɖuna tea, leke azã nɔna? Ɛɛ, azã ele wònɔ tutue nye be, nenye be ke mítso awuwo me gbɔ va ɖe, edu ɖe sia ɖe le awu dome. Ne wotso awuwo me gbɔ va le Dzoɖagbe, Blaɖagbe, mída akati, míyɔnɛ be akatidada. Akatidada ya nye be míakpe edzo ale be sega ele ɖiɖigbe le fia me ato hlɔ̃ ɖe sia ɖe me. Ale be ne sega nya ɖi tso nye be hlɔ̃ ava kpe fi mi wòadze egɔme tsoe gbã. Ne sega nya ɖi gboŋgboŋgboŋgboŋ ye menya nu ya be tsɔ míayi ɖe ʋetomɔtaƒe ameƒukpo naɖi le fi mi. Ale be katidalawoe wodze egɔme tso aʋakpe aɖo aɖo ta aʋate. Ale be amewo woanɔ anyi be magado kpo le fi mi ya tsɔ be ƒukpo naɖi. Mava yi tsanodza agadoe le fi mi atsɔ be ƒukpo naɖi. Mayi tsanodome adoe atsɔ be ƒukpo naɖi. Ke meyi ɖe míaƒe fia gã hlɔ̃ me tsananyigbe magadoe ɖe to goboɖake be ta le fi mi. Ale be woƒe ƒukpo naɖi. Ke me yi ɖe nɔni, ya tsɔ woƒe ƒukpo naɖi. Ke me va zɔgbe, woƒe ƒukpo naɖi. Ke me va makraɖo be hlɔ̃me enye aʋalime. Ke mi ne ƒukpoa gaɖi le fi mi ko, ke mi se ga wɔ be dɔ vɔ le Blandagbe. Ke mi gbɔ ƒete tɔzi kple adzidzɔ. Adzidzɔ ke mi le toto le doa me kple dzo la le fafia be mi le gbɔgbɔ vɔ̃wo nya. Nu ke na ɖi kpe na ame xe agblẽ le mía ŋu le teɖuɖu me. Ya woe nya mí le. Tae woanye ƒete ayi kekekeke gbɔɖo nu. Ava lɔ nu si ke mítɔ ƒete kɔ ƒo ɖe fi mi. Ale be ne woƒoe ɖe anyi vɔ ɖe, ke mi ne ŋu ke le kuɖagbe ɖe, awu dome ƒete naɖu etezã gbã. Ale be ne wova tsi toe, enye be míyi ɖe ʋeto mɔtaƒe. Eto ɖe le mía gbɔ woyɔna be ʋeto. Ale be ʋeto ɖe ya lé du le kple awu dome du ɖe asi. Ta ʋeto nanɔ ŋgɔgbe ale be míakɔ ʋukpo sega na nakplɔe ɖo. Míatso le fi ayi ava to aʋalime. Enye makraɖo hlɔ̃ me. Míato fi mi ava do ɖe fiagã tɔwo goboɖake be vanga me akle be míyi ɖe kɔnuwɔƒe. Ta ne míyi, míayi ɖe ʋeto gbɔ le eduɔ be ŋgɔgbe ɖaa ale míava aba ka nu le fi mi akɔ aha kple ewɔ kple nuziwoe. akɔ wɔ kɔnu le fi mi. Ale ne míetso fi mi trɔ va ɖe, ke míva yi ɖe fiagã gbɔ wòakɔ aha akɔ do wòezɔ ne mí. Míetso le fi mi ke míedzo míyi ɖe Eʋeto, enye aʋatefia. Eya wo egbɔ Ʋeto le. Eya va wu kɔnu susɔe nu le fi mi. Ke fifia zɔ ɖe, tsito ƒete alo awu dome le mía gbɔ le fi. Ke mía ame sia ame naƒo be kpukpo xɔ abaka nu. Nubakabaka ya nye be ete ke mí ke be zã ɖu mí le ye. Mí le baka gbe kple ami dzẽ ale be koklozi nanɔ ŋu. Míaka de mía viwo si especially le fiaƒewo me. Ame sia ame naɖu. Ke mefia be woƒo kpukpo xɔ da ɖe anyi. Míwɔ kɔnuwo le fi mi vɔ ko. Ke mi ku ɖe agbetɔwo ke mi tɔ ɖe fi mi. Ale be azã ŋutɔ he awu dome ekpea ƒete. Míava kpe le míabe awu dome fia gã nye Anyinawase. Míava kpe le fi mi ale be míaɖo ŋku wɔna ke tɔ ƒete he míwɔ tso gɔmedzedzea ƒete. Ale be ame kpekpewo woava, ale be ne wovae, edudzadzraɖo kple development ke tɔ na yi ɖe dua me ɖe míabia ga tso amewo gbɔ woana mí ale míakɔ dzra edɔ ɖo. Míaƒe enukpɔlawo egale mía gbɔ le Palm Studios, Palm TV ƒe eyaʋela dzi yi ke mena ese gɔme tso gɔmedzedzea me be míaƒe eganɔ yi ke nye ame tsitsi ɖeka na exlɔ̃ ɖe le awudome tsito eya le mía gbɔ yi ke míaƒe esrɔ̃ fia hã ele aƒea me yi ke mí ŋku lém ɖe woƒe tezã ƒe ɖuɖu ŋuti. Yi ke ame tsitsia na míese gɔme le yi ke azã azɔ woade asi na ɖe Grand Durbar Day yi ke me kɔmɔnkpɔkpɔ ya gbɔgblɔm na wò abe awudome vidzidzia, tsito vidzidzia, anyɔasi vidzidzi, kɔnta vidzidzi, evemi vidzidzi, bame vidzidzi yi ke nye ɖeɖedo vidzidzi be wò hã dze agba be woƒe wɔ nanɔ ewɔ me. Enyo be mía azɔ kple tsitsiawo be míate ŋu asrɔ̃ nu ɖe. Kpɔ menɔ gblɔm be nenye be egblɔ be míɖe asi le tsitsia ŋua, ke efia be edoa me ŋgɔgbe yi go. Gake nenye be tsitsiawo dee tome ye míege ɖe woƒe megbea, awɔ be nu yi ke mía ɖeviwo mí mɔ kpɔm na ate ŋu adze le edua me. Don't we not going to depend personally on the politician but with our kings we can reach where we are expected to go. Nɔ mía gbɔ yi ke maxɔ nya mamlɛawo tso míaƒe ame tsitsiawo gbɔ. Ta tɔgbui mɔkpɔkpɔ li wò nya mamlɛa na míaƒe enukpɔlawo. Yoo, nye be nuwuwu nya nye be awu dome, awu da aʋa metsi aʋa o. Etezã ɖe ya nye míabe tɔgbuiwo be ŋkuɖodzinu. Easter kple Blonya ɖe ya yae naɖe wònye wokɔ va xexeme tso yevuwo gbɔ. Gake nu ke nye míabe zã ko míɖuɔ ɖe ya nye etezã. Ta madi be mía viwoe, nu ke tɔwo hena he amegbetɔ nɔa agbe ɖe, ametɔ gbɔ wosrɔ̃e tsoe. Ta mía vi ketɔwo ƒete womenya leke etezã be veve hele o ɖe, madi be ne wonɔ tete ɖe ame tsitsiwo ŋu, ne wonɔ dekɔnu kple nu ke tɔwoe henana míanɔ agbe. Amewo atsi woƒe ta nafu kpaŋkpaŋ ɖe, etso dekɔnu kple nuƒoƒo ke ame tsitsi naƒo na. Edo ya li gbadza gake emɔ le eme. Ta madi be ne mía viwoe no te ɖe mía ŋu. Azã kewo he ɖum míle ɖe, ne wonɔ nu srɔ̃m tso eme, ne etsɔ ke gbɔ ɖe, ya tse woakɔ tu xo ne wo viwoe. Ta eda akpe na ame sia ame. Edo gbe ne tɔgbui goboɖake wuieve la kple ame tsitsiwo ƒete be azã loo, azã si ne mía ƒete míenɔ sesẽ ɖe. Ne míewɔe ne wòade efia to, ade ga to. Míenɔ sesẽ ɖe be míawɔe wòadze efia to, adze ega to ye nye nya yi ke míaƒe ganɔ egblɔ na mí. Ma akɔe age ɖe míaƒe esrɔ̃e fia. O, abe leke ke míanɔ, mía, nu ke ta míyɔe be míanɔe nye be míasrɔ̃e viwo ɖe. Ŋutsu hã la, enɔ ko míyɔnɛ. Yawoe dzi mí. Eta yawoe le dɔ dzi. Megale srɔ̃viwo ƒete be teƒe. Awu dome srɔ̃tɔwo ƒete, fiawo ƒete be teƒe le gbe dom na awu dome fiawo ƒete tso tɔwo gbogbo ɖe ke dzi va se ɖe togbɔ ɖe kɔsi dzi be miawo le mía ta kpɔ, miawo le dɔ dzi loo. Mɔ ne ve mía nu, míɖu ƒie nyuie le ŋutifafa me. Ame sia ame dzɔgbenyuie nɛ loo. Akpe. Remember to bloom where you are planted, else you won't get it right. The name remain Isaac Mills Adeku. Stay tuned and enjoy the rest of the program on Palm TV. Bye bye. Onana se ayi ayi. Ayi ayi ayi. Onana se ayi ayi. Ayi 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 safɔ wɛ. Wokpɔ ŋuti ɖe egbe ɖe le watsia.